Cuando el árbol cae es cuando hace ruido. Lograr un crecimiento en la vida, lograr un nombre, se lleva tiempo, se lleva trabajo. No haces ruido cuando vas creciendo, cuando vas posicionándote, cuando Dios en la gracia y su favor te lleva a lugares donde Dios quiere posicionarte. Pero tienes que tener cuidado, debes cubrir tu corazón con la humildad y tener cuidado, porque cuando va creciendo no haces ruido. Cuando el árbol cae es cuando hace ruido. Dígale como una declaración. Profetízalo sobre tu alma.